Bwtwi samung khlai rikha mo? Biyang wngkha nini kami? Ang da, he, Tokchaya, Tokchaya, mo hai lama chwng hai, mo sangathik tong. সরকারে ভোট দিয়ে আমরা কি লাভ হয়? এটা কি মানুষ যায় না পশু যায়? এটা কোনো রাস্তার জাত নেই। হ্যাঁ, মাটিটা আইতে পারে না। মোদি তা কয়া লাভ নাই, আরো vote. Nai tongnai takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang Chenya Tiprasa, tini phai sopaijak mo wngkha 26 Asrambari constituency ni bising khopjak Champor hati ganao. Champor hati bai swrapjak. O lama twi sal phaikha hwnkhe saire sai borok, sore so borok yang twi thanglai sukhaio. Mo puila para je manjakmani kami hwnkha hwnkhe Jamtila, Paikulung tongo, Nailabari, Tokchaya, Tulasikok amchaini borok rok phano yang twi laisu, Sampa hwnwi. Lai thanwi ang saltam salbrwi rok wngkhana mo news no rimani. Dabo tepsi hamya wng thangkha. Boroni daibar no tuoi je o lamani harok no rioi dabo tepsi hamya wng thangkha. Dabo wngkai himwi thanglai sukhaina se manliya. Harpek rok srawi tongbaikha. শুনি যায় না পশু যায়, এরকম কইরা যে রাস্তা রইছে, হেরা কি দেখে না? এদিকে দিয়া যাওন লাগে, আওন লাগে, আমরা এদিকে যদি কিছু হয়, একজন মইরা গেলেও তো পাইতো না। একটা গাড়িও যায় না, বাইকও যায় না, কিছু না। এটা কি রাস্তা? এটা হেরা সরকার দেখে না, মানুষ দেখে না। বাড়ি কোন জায়গা তোমার? আমার বাড়ি নাইলাবাড়ি, পঞ্চায়েতের লগে। পঞ্চায়েত সেক্রেটারিও এদিকে দিয়া যায়, যে কোনো একটা অসুবিধা রইলে একটা গাড়িও পাই না, আমরা তো মানুষ এমনই মরবো। সরকারে ভোট দিয়ে আমরা কি লাভ হয়? আগে আয়া মাটি উটি কাটে একবার রাস্তা বাস শেষ করে গেছে। এটা কি মানুষ যায় না পশু যায়? রাস্তা এখানে ঠিক করে দিতে পারে না। অন্যদিকে যায় দেখো চাই রাস্তা কিরকম। আর আমরা এইদিকে রাস্তা একবারে খালি হইব, হইব, হয় এই রাস্তা। এইটাই রাস্তা। এটা কোনো রাস্তার জাত নেই। রাস্তা ভালো হওয়ার জায়গা আরো খারাপ হয়। হ্যাঁ, একদম জুম দিকে রাস্তা লাগে, রাস্তা। মুদিরে, জুম দিকে, হ্যাঁ। মুদিরে কও। মুদি তা কয়া লাভ নাই, আরো ভোট দাও। মাটিটা আইতে পারে না। সরকারের কি টাকা অভাব? ও, এটা আমি কইতাছি। জুম দিকে রাস্তা লাগে, রাস্তা। মুদিরে, জুম দিকে, হ্যাঁ। মুদিরে কও। মুদি তা কয়া লাভ নাই, আরো ভোট দাও মুদিরে। Yaklap to kai manliya oro juta rok. Agini amolo se gudalni jorao gudal rok bai lama rok mohai khe hamya wng tongmano, norwi kaham khe himlai tongmano. O gudal rok bai lamani harpek rok khibwi lamani samung rok khlaiwi kaham khe himwi tongmano. Phiyaba dabuni o modern jugo doja tuwi khibwi rimani yang ulo phano se lama tebo se hamya wng thangsio. Norok nugwi mankha na, borok rok himwi manliya yang twi. Yang rok bo kaklaijak, yang rok bebak mo ha rok kuwagwi klaijak. Biyang wngkha nini kami? Ang da, he, Tokchaya, Tokchaya, mo hai lama chwng hai, mo sangathik durbol khe tonkha, lama bo thik khe hamliya, chwng basina pot kwrwi kha. O lama se kwrwi kha no nugwi mankha na yango, Champar hatio thangma lama. Mo joto kaklaijak. Oro side dewal riwi samung khlai rikhe tamo khamu ba? Side dewal riwi samung khlaina tongma bwle? Yango kaklai thangkha agriculture ni nok je sar tonimani o gudam boundary kaklai paikha already. Ar nok phan tongniya dabo bebak no bai painai. Klainai mo? Ha kuwagwi paijak. Building boundary jeta wall tongmani, boundary wall kaklai thangma nugwi mankha norok. Paikha. Hor rogo wngnai. Hor rogo phangwi mano. Kaklaijak already. Kaklai thangbai khe naha naidi. Mo kaklainai hinwi. O dojar twi khibi riwi tepse hamya wng sio. Bai sinai. tonglokha. Yang phunukmaya mo khe yang saka bwkhak. Imoni level tongmani kaklai thang. Naihi kaklaijak, amo jephuru kaklai thangnai. Amo tini horono kaklaio. Mo nok rok sino thanai, mo nok rok bo thanai. Mo nok rok tonglak. Mo dewal hwnkhe to tonglak, mo boundary dewal tonglak, kaklai tongkha. Tini horo kaklai tongmo. Amo nok rok bo tonglak. Amo nok rok bai thangmani. Boundary khe moni level o tongmani. Nuhuri mankha na bo kwrwi kha already. Kaisa khotol kwlai paikha. Nok nukha na norok bwskango nok naithotok dui tola tangjak. Mo khe bwskang phasing. Mo no wngkha chini Tiprasa rokni samung. O sinai nuknai rok, o engineer rok, norok borok tongbaikha. Tini o yangni kamini borok rok, yang kamini amchaini borok rok, borok vote rimani bisingtwi se norok tini minister rok wngwi tongo. Norok tini minister wngjak. Ta bwtwi samung khlai rikha mo. Doja twi sap khai phano se nahari mo hai condition. Daboni o computer jugo, o modern jugo, hatai kotor rokno, Atharamura hai hatai norwi aswk kuchuk kuchuk tongmano swbaiwi lama sram simano hwnkhe o chikon sa, o kisa sa jaga mono norwi manglak. Tei Meghalaya ni kuchuk Sonapur hatai rok norwi swbaiwi lama sram simano hwnkhe mono maya. O kisa sa lama no norwi khlai ri maya hwnkhe norok borok tongbai sabo nai sinai mono tei oroni lukurok belai him thang laisu khainani tekto manbai suka norok nai nai di ani o mampili o yang twi thang laisu khainai rok o yang kamini borok rok yang amchaini borok rok yango sinai tongo siya tongo o borok rokni swlaimung o borokni khap mithikmani abo nwng saka nangnai bwle kaham khlaina thangwi tebse hamya khlai risu, tebse hamya wngsi omo. Side dewal rok riwi ha khibwi samung khlaina tongmani. Dabo already muthupjak mo, muthupjak o lama. Lukurok biyang twi, biyang twi cholinai, biyang twi himchinai. Yangni lukurok tinini simi ya mo lama hapang phaio, thango, swlaio. Phiyaba yangni lukurokni o jongjal, o lamani jongjalno kebo bujiliya. Bwtwi condition yangni borok rok. Yang khe borok se norokno vote rwui minister rok srambo. Minister rok bo chini Assam bari nino Tiprasa rokno minister. Dabo block bo, BDO bo, chini Tiprasa no. Norok phainai phina ba morok kuno lama ni samung deng simo. Bwtwi samung khlai rikha mo. Mo borok rok himwi se manliya nahanai di. Buphang rok teibo kaklai phai nahanai di tamo kha. Thanai o saka oro wall, side dewal rina nangnai hinwi. Success wngliya mo samung nahari unsuccess. Bwtwi khai wansugwi samung khlai ribai morokno. Belai kha khamo naha lama se kwrwi kha. Thanai o kai malkhung rok, bike rok lai mandrop wngo. Dabuk khai chukliya yang twi thang laisong khainani. Ei building rok babo kaklai phainai teisa hwnkhe. Nahari lukurok bwrwi khe himlai tongkha. Ye mo samung khlai rinai rokno nwng tam sanai do saka, samung to khlai rikha hinwi khwnao. O samung khlai rinai rokno nwng tam sanai, mo kuno samung de wngkha. Gabo tao porsa khaina nangnai te. Mono porsa khe rokna nangnai te tebo. Boro yang hatio phaimani? Hatio phaimani. Ang to news o bo rikha mo lama rokno thanai rogo. Bas balok yakho, salni saltam salbrwi swk se lai drop wngkha na do, tam sanai mo lama no twi. Bor to samung khlai khe so. Samung to khlai kha hinwi saphano je samung to chwng kunu nukya oro je babe thango phaio hati khaina phaikha khai borok je babe bibranto wng tongkha. Nini yakung bai him thana phoronto choliliya ei obosta. Gari gura to bad no, bike cycle to bad no. Ki obosta. Mode tabukni je tongni hapangni unnoyon mode. Mo hai unnoyon hinkha kai borok bwtwi khe bo jaga thanai sadi. Bwtwi khe tongnai. Borokni je unnoyon mo ki unnoyon de. Monto unnoyon. Jonogono jawab rinai unnoyon ni jawab. Mo hai obosta hinkha kai borok bwtwi khe cholinai. Nini ADC bisingo kunu kam kaj kwrwi borok chanani nwngnani ei obostai tongo. Lama to saino lab kwrwi kha mono unnoyon. Hinkha khe o hai obostai borok jebabe choli tongo tabuk. I kam kaj ni jora o thango phaio khai maya. O obostha o borok bwtwi khe cholinai. Je obostha choli tongo mo bazar hati khai chanani phojonto se sujok kwrwi kha. O obosthai borok bwtwi khe banchinai, bwtwi khe cholinai. I ADC o sorkar tongo, tongo hinwi chwng khai khatung khaja wnglai tongo. Buko sorkar bo jaga tong, sorkar bo jaga. Tabuk boro tongbai o Asrambari Bidhan Sabha area ni MLA rok boro, oroni neta rok boro, thui de tong, mokol to tong, nu de nuk, i area ni neta rok boro tong, ha? Jonogon no misilo hindi, meeting o hindi, hei hindi, kintu o obostha khai tak boro tong. Borosa. Tabuk to nuknani dorkar tongmani belai. Borok bo o lama twi himbo. Borok khe himya de ba, himya tongo. Kintu jonogon ei hoirani vote phuru simi vote ri ri ri. Vote paiya khaino boro tong, borosa saimaya. Ei obosthai tongo. Abo nang khe tam sanai. Jonogon uansuk tung. Chini bororok uansuk tung, sija bai si tung. Abono naio. Tei kunu kok sanani to kwrwi. Khana uchit tongmani. Kha khaya khe yo naila u water phone do bai phaikha. Aroni sorkari wall phone do mo nok da tongno ba. Tam nok abo? Abo agriculture ni meeting nok. Oh. Komo samung to khlaikha, miya rogo, thanai rogo samung khlai rikha hinwi sao, nwng tam sana? Khlai rikha khe tang apti wngba? Ha? Samni chaya mo? Mo actually government ni kunu chaya, non to rang puisa rikha ning taratari je bekor jaga no ning kok khaidi. Jonosadharon himna bagwi no, subidhan bagwi no contractor no rina bile. Khai kicha kaham tongmani. Tabuk khai naidi je salsani watwi bai no musuk. Biri thaisa naharnai khe bai bazaro ma phaina nango. Som kisa twlangna phaina bo bazaro phaina. O lama boptwi borok wngnai tabuk. Tabuk borok twi himna nangya na. Hwnkhe tabuk oro nahai khibri phairok. I komo bai agriculture office ses tabuk khai.